Royal TV Bénin kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, mi ma fɔ́n ganjí a? Mi kúdó mɛkpínkpɔ́n kpódó yɛ̌yi kpó. É ná cɛ ná ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Royal TV gbǎví nǔkpɛ́nnɔ ɖě dɔn sɛkpɔ́ mi hú gǎn bǐ lɔ ján wó nɛ́, bɔ mi ɖe akpó mitɔn lɛ́ɛ mɛ lɔsú mi zín lě kpowun kɛ́ɖɛ́. Nǔwiwa mǐtɔn lɛ́ɛ e nɔ ɖe kan jí gbɔn ɔ́, mi nɔ ɖe kpínkpɔ́n. Mǐ dó gbe ná ɖokpó ɖokpó mitɔn, mi mɛ e nyí mɛ bó ɖe Bénin yigba jí fí, mi mɛ e to gúdo bó yí wǎn ná Royal TV sín nǔwiwa lɛ́ɛ. Mǐ dó gbe yá mi. Nǔwiwa hwɛndo mɛ xó tɔn sín gan wɛ xo bɔ mǐ wá jínjɔ́n ayǐ jɛ nukɔn hwɛ̌. Mǐ ná dó ablɔɖe gbaja sín xwe gbe ná Benɛ́ví súnnu, Benɛ́ví nyɔ̌nu lɛ́ɛ bǐ kpátákpátá bó ɖɔ ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ mi kúdó xwe, ɖɔ xwe lɔ xwe si ján é ná nyí ɖó to mǐtɔn, mǐ ɖɔ mǐ tlɔ́n yovó sí bó jɛ mǐɖée sí, bɔ xwe yětɔn ka kpé yɛ ɖě e nɔ bló gbɔn. Gǎn ɖě hwenu ka nɔ blá mɛ dó nukɔn, ɖě hwenu nɔ blá mɛ dó gǒdo, be okponɔ lɛ́ɛ yě ɖe ahwan afɔ bɔ nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ nyí nǔ bó jɛ acɔ́ ɖé Benɛ́ to mǐtɔn mɛ kɛ́ɖɛ́ gbe ján mǐ ɖó ná dó gǎn ɖě to lɔ nu lɛ́ɛ. Té sín azǎn jí mi ko nyɔ́ ɖɔ nǔwiwa hwɛndo mɛ xó tɔn, be nukɔn yiyi mɛ, be anɔ e dó sí nɔ é nɔ wá, bɔ ɖěe yě ná bló gbɔn, bɔ hɛ̌nnu lɛ́ɛ mɛ fífá ná tíin, hwɛndo lɛ́ɛ ná mɔ fífá é nɔ wá kɛ nu d'é jí mɔ ná mǐ nǔnywɛ́ d'é wú, be zaan ɖé din ná jó atɛ lɔ dó nɛ́ hwɛ̌ cóbɔ bokɔ́nɔ mǐtɔn tɛgbɛ tɔn mɛ ɖaxó Sekpé wɔsú é nɔ wá zé gǔmaga lɔ yi jí, bɔ fádu ɖě jí Benɛ́ví súnnu, Benɛ́ví nyɔ̌nu, mɛ e to gúdo, mɛ e yí wǎn ná Royal TV mi ná nɔ ɖe sɛ́ lɔ mɛ bɔ ɖagbe ná tíin, bɔ yiyi ná nyɔ́, gigɔ ná nyɔ́, é nɔ wá kɛ nu d'é wú ná mǐ, be énɛ́ lɛ́ɛ bǐ wɛ mi ná mɔ kpɔ́n ɖe nǔwiwa mǐtɔn té tɔn jí. Mi ka nyɔ́ ɖɔ Royal TV be sɔ ɖě wá yi bó nyí azǎn tíntán avivɔsun lɔ tɔn wú wɛ mǐ ɖe xwe ɖokpó bló bɔ mǐ yó bɛ́ xweɖuɖu mǐtɔn gblɛ́gblɛ́. Amɔ̌ è nǎ gba ká bó ná gba go bó ná nu ahan bó ná jɛ awǎ bɔ nǔxixo hun kpó han kpó awǎjijɛ síkɔ síkɔ, bɔ mɛ e nyí azɔ̌watɔ́ Royal TV tɔn lɛ́ɛ nǔɖé mɛ ɖokpó ɖokpó nyɔ́ bló wɛ mi ná mɔ bǐ kpɔ́n ɖe gbangba kóɖóɖó lě ɔ́ kɛ́ɖɛ́. Be sɔ ɖě ja din bó nyí bǒɖízángbe sɛkpó sɔ bó nyí azǎn atɔngɔ́ avivɔsun lɔ tɔn wú jí wɛ énɛ́ ɖe. Be mǐ ɖe gbe dó wá ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mi mɛ e ka nyí mɛ bó bɛ́ xwe lɔ kpódó mǐ kpó lɛ́ɛ, mǐ ɖe gbe dó wá mi bó ka ɖɔ tɛ́n sɔ ɖě ja mi bó tɛ́nkpɔ́n bónú afɔ mitɔn lɛ́ɛ ní sɔ́ sɔgbe dó mǐ wú ɖe Motel Beova. Nǔɖé ná jɔ ɖe fínɛ́ é ma nyí nǔ bó da ayihún ɖě kpékpé. Ɖě mǐ ko bɛ́ gbɔn gblɛ́gblɛ́ ɔ́, mi ɔ́ mi mɔ ɛ ɖó mi mɔ gbǎkún ɖé ta bó mɔ awu wěwé ɖé kɔ kɛ́ɖɛ́, mi ná ɖɔ be xwe sín wunkɔ lɔ wú wɛ ɖe yiyi gbɔn mɔ̌. Jǒnɔ ɖaxó ɖokpó nyi ya mi ɖe té sín azǎn jí ɖó Royal TV mǐ zé ɖó te ɖó Dangbo sín to mɛ. Mɛ e nyí Dangbo sín nukún atɔ́ e, nɛ̌ mi ka fɔ́n gbɔn? Mi fɔ́n ganjí. Mi kúdó gǎn ɖé mɛ mi ɖe. Gi mɔ nɔ nyɔ́ fán nú gi nɔ nyí ɖi ɔ́ ná jlɛ́ mi din ná ɖɔ mɛ ɖaxó yɔ wɛ ɔ́ yɔ Vincent Bonou, bɔ nyɔ́ ɖɔ mi nyí tokpɔnlaví gán, chef d'arrondissement Dangbo centre tɔn, bɔ mi ka ɖe gbɔjɛ́ mitɔn mɛ din bó cí la bó ɖe kpínkpɔ́n ɖě to lɔ ɖe yiyi gbɔn. Mɔ̌ un ka byɔ́ mi ɖɔ mi ní zé miɖée dó gesi ná Royal TV kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ hú gǎn mɔ̌, bɔ yá nǔ ɖěvo lɛ́ɛ kpɔ ɖi ɔ́ ma nyɔ́ dó mi wú. Un dó xwe gbe wá mi. Bó ɖɔ nǔ dó mi káká yi xa ɖě mi ka bó wá zé éyɛ́ wá ɖó Dangbo wɛ. Mawu ná d'é jí wá mi. Michel. Ɖe ɔ́ sú Bonou Vincent wɛ nɔ nyí, bó wa maître zɔ́n, bó yí gbɔjɛ́, bó wá ɖu ko sɔ́ ná acɛkpikpa sɛ afɔ ɖó dokɔ, bó nɔ yě mɛ bó bló chef d'arrondissement fí, bó wá jó, bó wá ɖe xwé gbe din bó ɖe gbɔjɛ́ mɛ. Be maître nǔkplɔ́nmɛtɔ́ sín gǎn mi nyí bó wa azɔ̌ káká bó wá ɖe gbɔjɛ́ mitɔn ɖaxó lɔ mɛ. Un ɖi mɔ̌. Benɛ́ to mǐtɔn mǐ ɖe awǎjijɛ mɛ ɖó mǐ jɛ mǐɖée sí, bɔ è ɖɔ ablɔɖe gbaja xwe énɛ́ wú sín jɔhɔn ɖíe mɛ mǐ ɖe gblɛ́gblɛ́ lě din e. Hwe ɖě nu Benɛ́ to ɖe ablɔɖe yi wɛ, mi yo ji mi hwlɛ́n nú amɛ ɖaxó. Có yě ji mǐ xóxó ma, bɔ mǐ ko ɖe wěxɔmɛ ɖaxó yi ɖe Xɔgbónu, bɔ gbɛ̌ ɖé nyí kplékplé wěxɔmɛví lɛ́ɛ tɔn, bɔ Ajowun wɛ mǐ nɔ yi kplé ɖe. Dɔ̌n mǐ ɖe bɔ è ɖu ablɔɖe xwe ma. Bɔ è ɖu ablɔɖe xwe tíntán. Xó nǔgbó. Dɔ̌n mǐ ɖe bɔ è ɖu ablɔɖe xwe. Ablɔɖe gbaja bɔ mǐ jɛ mǐɖée sí bɔ mǐ ɖe xwe ɖokpó, xwe awe, xwe atɔn xa din káká bɔ xwe 74 gɔ́ ɖíe ɖu mǐɖée ɖe ayǐ mǐtɔn jí fí din e. Mi ka kpɔ́n hweɖénu mi lɛ́ɛ mi mɔ nukɔn tɔn bó wá ɖe té tɔn mɔ din. Nɛ̌ mi ka kpɔ́n ɖó Benɛ́ lɔ ɖiɖi ɔ́, é ɖe yiyi nyɔ́ kabǐ ɖě mǐ ɖe ɖ'ayǐ bɔ mi yí ablɔɖe lɔ ján mi gbɛ́ ɖe? Benɛ́ ɖiɖi ɖaxó e. Mɛ ɖé ma yí wǎn ná nɔzo étɔn ɛ wɛ nɔ ɖɔ Benɛ́ fɔ́n bó ɖe gǒdo yi. É sɔ yi gǒdo gbɔn alɔkpa ɖé lɛ́ɛ jí, amɔ̌ ná nukún hunhun tɔn tɔn. Benɛ́ɛ, nukɔn ján yě ɖe. Nukɔn ján yě ɖe. Nukɔn ján yě ɖe. Be ablɔɖe gbaja han ɖě mi ji hwlɛ́nnu bó ɖɔ gǔfínfɔ́n nukɔn mi yɛ be nukɔn lɔ ján yi mǐ ɖe tlélé. Benɛ́ɛ ɖe nukɔn yi. Benɛ́ɛ nukɔn yi. Be ma gbɔn fínɛ́ mɔ dó xwegbe ná mɛ ɖě nyí Benɛ́ví bó to godo bó nɔ yí wǎn Royal TV bó nɔ kpɔ́n lɛ́ɛ kpódó mɛ e to lɔ mɛ fí ɔ́ bó ɖu xwe kpó mǐ kpó sɔ ɖě wá yi lɛ́ɛ kpó. Un ɖɔ nǔ dó Benɛ́ví lɛ́ɛ bǐ ɖɔ ní yě ní ɖó adɔgbó ɖɔ Benɛ́ɛ to ɖe nukɔn yi. Alɔgɔ́ ɖě è nǎ ɖó ná to lɔ é wú wɛ nyí ɖɔ ní mɛɖé lɛ́n ayixa ɖagbe ɖé, ní nɔ zé nyi agbawungba, ní è nǎ nɔ gba fló d'é wú, ɖó mɛ ɖokpó yixa bó nɔ wa nǔ. Mǐ ɖó gouvernement wunmɛ wunmɛ bó ɖe ko sɔ́ ɖó ná gouvernement wunmɛ wunmɛ. Yě bǐ ma alɔ ɖokpó lɔ jí. Mɛɖé ka wɛ nɔ ɖɔ wá mɛɖé bɔ è nɔ yí se. É mɛ mɔ̌ ɖi ɖěe ɖɔ ɖe mǐ gɔ́n fí távɛ́ mɛɖé mɔ nɔ ɖɔ sɔ nú ɖa wɛ nɔ ɖo avɔ wú nɛ́. Ní è ɖɔ wá mɛɖé hǔn, ní è nɔ yí se. Mɛɖé mɔ zé mɛxó nyi gběwé. Be mɛ ɖokpó ma hɛn xó ɖó xomɛ bó zé wa ná we. É mɔ yi. Benɛ́ví súnnu, Benɛ́ví nyɔ̌nu, Royal TV gbǎví nukpɛ́nnɔ ɖé dɔn sɛkpɔ́ mi hú gǎn bǐ lɔ nɛ́, ablɔɖe gbaja sín xwe lɔ sín gbe wɛ mǐ dó wá mi jɛ nukɔn. Mɛɖaxó Vincent Bonou, Dangbo wú wɛ Royal TV é ɖó azin ɖó, bó fɛ ɖó, bó ɖe vǐflé káká bó ɖe xwe ɖokpó bló ɖe ayǐ mitɔn jí din. Gbǎví nukpɛ́nnɔ mɔ̌hunkɔtɔn é ɖe to mitɔn mɛ Dangbo, é ɖɔ Dangbo, Dangbo. Gbɛtɔ́ lɛ́ɛ nɔ ɖɔ fítɛ́ kpáxwé Royal TV lɔ ka ɖe ɖe Dangbo, fítɛ́ nyí Dangbo lɔ ɖe Benɛ́ lɔ mɛ? Mɛ ɖé nɔ ɖɔ fí e Royal TV lɔ ɖe lɛ́ɛ, un ɖe yě mɛ. Té din ɖě mi wá ɖe xwe nú sɔ é wú wɛ un wá mɔ nǔgbó ɖɔ adodo étɔn lɔ, mi ɖe bǐ bló bɔ é ná sɔ́ kpa mi. Amǐ. Dangbo ɖě xó ɖɔ è ɖe é, é ma lin dó Xɔgbónu, bó ɖe tokpɔn wěmɛ tɔn mɛ, ɖe hwefɔ́nhwe jí wá jí, bó ɖe Benɛ́ɛ to mɛ. Dangbo lɔ mǐ ka d'é wú ɖó ajɔnglɔ́ mǐ ɖe ɖ'ayǐ. Bɔ yě ɖe adasɛ ná káká bɔ mǐ wá jɛ mǐ ɖésúnɔ bó wá ɖó bó wá nyí commune ɖé té. Commune Dangbo tɔn lɔ, é ɖe Wɔ̌gbó lá wú. Wɔ̌gbó lɔ bǐ bló wěmɛtɔ ɖě bɛ́ zɔ́ aga dɔ̌n é, bó ɖe sisa káká bó wá húzú Wɔ̌gbó ɖe fí, káká bó wá bló Nɔxwe ɖe Xɔgbónu é. Wí lá wú mǐ ɖe. Bɔ mǐ ɖó kánɖó ɖé ɖe akpá gějí dě, bó sɔ́ ɖó kánɖó ɖé ɖe wɔ lɔ jí dɔ̌n. Ɖe wɔ lɔ jí. Dangbo sín to lɔ nɛ́ è nǎ xá tokpɔnlaví ɖě yovógbédótɔ́ ylɔ́ arrondissement, nɛ̌ mɔ̌ wɛ ɖe Dangbo sín commune lɔ mɛ? Tokpɔnlaví cyɛ́nwe wɛ d'é mɛ té. Bɔ atɔn kpó mǐ kpó ɖe agěvɛ jí ɖe fí, bó zínyɔ́ Wɔ̌gbó lɔ. Bɔ ɛnɛ ɖe wɔ lɔ gbó jí dɔ̌n kpákpá. Bɔ nɛ́ tɔ ɖi hwlɛ́nnu, yě kpó tɔ kpó nɔ wa nǔ. Ní tɔ ɖi yě kpó tɔ kpó nɔ wa nǔ, mɛɖaxó Vincent Bonou, Dangbo lɔ étɛ́ ɖɔ è ɖe bó ɖɔ Dangbo, fítɛ́ mi tlɔ́n bó wá jɛ Dangbo? É yá ɖiga kpɛɖé, mɛ kán ka ná kán ɖó. Mi asɛ sín hwe ná kéwún ɖé. Ɖó mǐ tɔ́gbó Xwehun, ɖěe ahwan fɔ́n ɖe Ilé-Ifɛ wú wɛ bɛ́ mɛ bǐ bó wá yi jɛ te ɖe Geɖeví to mɛ. Bɔ yě gba kún. Kún gbigba yětɔn, vǐ atɔn wú é ɖó ɖe dɔ̌n. É ɖó ɖě, è nɔ ylɔ́ ɖɔ Tosó, bó ɖó ɖě, è nɔ ylɔ́ ɖɔ Azaví, é ɖó ɖě, bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Ayawo. Yě lɛ́ɛ wɛ ɖi gbigba kpó mɛ ɖé xódó yě lɛ́ɛ kpó kákáká, bɔ mǐ wá tɔ́n fí ɔ́ te. Dangbo lɔ, ɖěe ahwan sɔ́ fɔ́n ɖe Geɖeví to mɛ, mɛ bǐ wɛ gbɔn ayaya bó wá yi. Mɛ ɖé mɔ fí ɖé é nɔ gbɔn. É nɔ gbɔn. Wɛ Agɔnyihwan wá fɔn agě, wá ɖe yi bó wá jɛ Nɔvíyɛ́ kpó Káxɔ́lú jí ɖe Soví Lǐli. Sayilaga è nɔ ylɔ́ ɖɔ mɔ̌ té. Yě mɔ yěɖée. Kpó Káxɔ́lú wá kplá ɛ yi Yɔkɔnxɔ́lú gɔ́n. Ɖó Yɔkɔnxɔ́lú wú hwɛhwɛ wɛ ɖe ali yi wɔ̌ jí. Ɖěe é se ahwan ván ɖɔ nǔ ɖe Xɛtín, é ɖɔ sɛ́ dó bɔ yě ɖe ahwan, yě ɖe ali sɛ́ dó Zǒglá. Dɔ̌n lɔ yě gɔ́ zɔn. Yě ka ɖe do dɔ̌n, yě nɔ mɔ ɖěe zunkan nɔ gɔ́ ɖó ɖe aga ɖě. Bó ka xɔ́lú wá ɖɔ ná agɔn wá ɖɔ mí lɛ́ɛ ɔ́ nɔ nya gbě gbɔn dě ɔ́ lɛ́ɛ, bó gba zun gbɔn dě káká bó yi xo do ɖó fí ɖě nyí mɔ ɖɔ tɔkpá ɖi te. Mɔ̌ jɛ́n mí bló ɖě kɛnkpá lɛ́ɛ tlɔ́n Abogo a, Gomɛ. Mí kpó é kpó sɔ́ zɔn bɔ wú ɔ́ sɔ́ wa xwé ɖó Dodomɛ dɔ̌n. Bó kplá nɔví lɛ́ɛ bǐ. Yě mɛ nɔvínɔ lɛ́ɛ wɛ tán énɛ́ kpín yěɖée lɛ́ɛ nɛ́. Tán énɛ́ lɛ́ɛ kpín yěɖée. Ɖě nɛ́ wá mí ayi jɛ dɔ̌n bó, fí ɖě ná nɔ ma hán. Fí ɖě yě wá Kéxɔ́lú gɔ́n ɖe nɛ́. Bɔ Kéxɔ́lú ɖɔ tɛnmɛ tɛnmɛ nɛ́ yi jɛ Danjí dɔ̌n bó. É jɛ Danjí dɔ̌n, é ná mɔ. É ná mɔ fí ɖé é ná wa xwé ɖó wɛ. Bɔ é wá bó dlɛ́n alɔ dó we, bɔ nɛ́ ɖó wí ɖé. Fí ɖé Agɔnnyihwan é wá ɖe dó, bɔ fí élɔ́ nyí Agbǒnu. Fínɛ́ hwɛhwɛ wɛ jɛ. Dan ɖé ka tíin bó nɔ wa dǎn mɔ̌hunkɔtɔn. Kanlin mɔ nɔ wá yi, gbɛtɔ́ mɔ nɔ wá yi, nǔɖé kpékpé nɔ mɔ nɔ wá yi. Agɔnnyihwan nɛ́ ɔ́ nyí ahwanfuntɔ́ nɛ́. É ɖe ge dó fí lɔ́ jí. É ɖe ge dó dan lɔ́ jí. É wɔ ma sɔ́ gbɛ́ ɖɔ émí ma nɔ Danjí fí. Mí lɛ́ ɖɔ mí ná ɖó xwé bɔ wɔ ɖɔ é ma gbɛtɔ́ ma nɔ fí a jí. Fí ɖé wí kpó dan lɔ́ kpó kpé ɖe káká bɔ é ɖu ɖe dan lɔ́ jí ɖe nɛ́. Bɔ mǐ wá jɛ dan lɔ́ jí lo. Bɔ jijɛ ayǐ bɔ ayǐ fí ɖe Dangbo mǐ ɖe, wí jí mǐ ɖe. Dangbo jí. Fí ɔ́ wɛ Dangbo mǐ ɖe ɖ'ayǐ. Mǐ ka ɖu ɖe jí yětɔn, mǐ ɖe fí té din. Mǐ ɖe fí té. Ahan, be yě nǔɖé ɖɔ mǐ ɖe bó ɖɔ Dangbo wɛ be wú nɛ́. É nyɔ́, toví tosi ɖě ɖe Dangbo kan mɛ fí ɔ́ lɛ́ɛ, étɛ́ étɛ́ lɛ́ɛ mi nɔ wa bó nɔ ɖu nǔ? Ɖě yě tlɔ́n Wěmɛxwégbó bó ja é, gle wú yě hɛn, bó hɛn gběnyinya ɖě è nɔ nya kanlin gbé. È nɔ nya kanlin gbé. Ɖě è nɔ wa tɔzɔ́n gbɔn é. Azɔn énɛ́ lɛ́ɛ wú yě hɛn wá. Be mǐ ɖɔ azɔn atɔn wú wɛ yě hɛn zɔn dɔ̌n. Oui, bɔ yě nɔ ɖe énɛ́ lɛ́ɛ bló, bó nɔ ɖe nǔɖuɖu ná, bó nɔ ɖe ɖyɔ̌ɖyɔ́ yěɖée lɛ́ɛ. Mɛ ɖé mɔ gbá é, é ná zé jó bó yi fɛnnyɛ́ fí ɖé, mɛ ɖé mɔ wɛlí, é ná zé jó bó yi hweví ɖe fí ɖé, káká bó wá bló axi. Axi wá jɛ jijɛ jí bɔ yě wá jɛ nǔ sa jí. Donc ɖe té din, glezɔ́n kpó ajɔ̌ kpó tɔzɔ́n kpó wíwa mɛ mǐ ɖe. Wa o, mɛɖaxó Royal TV Bénin kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, é ná cyá mi, mɛɖaxó Vincent Bonou, é ná cyá mi ɔ́ sú. Royal TV Bénin kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, mi ɔ́ nyɔ́ ɖɔ nǔwiwa mǐtɔn un ko ɖɔ wá mi ɖe bǐbɛ́ mɛ bó ɖɔ jɛ́n anɔ e dó sí nɔ gán ɖé nɔ xo bɔ un nɔ jó atɛ lɔ dó nɛ́, bɔ ɖěe mǐ ná nɔ gbɔn ɖe hwɛndo mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ, asú kpó asi kpó e ná nɔ gbɔn nukɔn yi e ná tíin nɔ akɛ nǔɖé wú kpódó vǐ lɛ́ɛ kpó ɖe xɔsá e nɔ akɛ nǔɖé wú dó sí nɔ, nɛ̌ mi ka fɔ́n gbɔn gan éyɔ́ mɛ din, un jó atɛ lɔ dó wá mi. Bé a nyɔ́ gbǎvínǔkpɛ́nnɔ ɖě sɛkpɔ́ we hú gbǎvínǔkpɛ́nnɔ lɛ́ɛ bǐ, ní ɖɔ a nyɔ́ ɛ ján wɛ bé ɖi ɔ́ ná ɖɔ a ko nɔ bé Royal TV Bénin wɛ mi mɛ ɖě yí wǎn gbǎvínǔkpɛ́nnɔ énɛ́ bó nɔ ɖótó bó nɔ kpɔ́n. Un ɖɔ nǔ dó mi titewungbe fí ɖé kpékpé ɖě mi ɖe gbɛ lɔ́ mɛ bǐ kpaa bó nɔ kpɔ́n gbǎvínǔkpɛ́nnɔ énɛ́. Un ɖɔ nǔ dó mi, nǔwiwa mitɔn hwɛndo mɛ xó, yě ɖe wá yi káká bó wá yi jɛ Agbajénáfá jí. Bé Agbajénáfá mǐtɔn té tɔn é ɖu ovǐ mǐtɔn ahwlivú kabǐ ɖɛkpɛ lɛ́ɛ kplá dó ná alǒkan zínzán. Alǒkanmaɖósí énɛ́ nǔ ɖagbe ɖé wú wɛ nyí bɔ yovó lɛ́ɛ yě bló bó ná mɔ tɛn bó gɔ́ alɔ wá mǐ ná. Fí ɖě gbɛtɔ́ ná dó hǔn din bó ná yi xláxlá din, a ko xɔ kɛ́n 400 nu ɖé ɖó nǔ mɛ. A nyɔ́ ɖɔ bé émí a ɖɔ xó xá mɛ émítɔn ɖě ɖe tógódo ɖe fí ɖé kpékpé. Wunmɛ tɛ́ jí wɛ vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ ka wá ɖe alǒkan énɛ́ lɔ zán ɖó ɖe oté din wɛ nyí nǔɖé bó blá wǔ kpɛɖé. Ní ɖɔ a zé jlǒ towe bó kpɔ́n hwej'ayǐ ɖé bó bló cɛ́jú 5 bó jɛ fí ɖě axi nɔ jɛ ɖe ganjí, bó mɔ bɔ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ɖe wá yi hwi ɔ́ sú, yǐ ayixa bó kpɔ́n, ɖǒ nukún te bó kpɔ́n gbɛtɔ́ nɛbí ɖě sín alɔ mɛ a mɔ alǒkanmaɖósí énɛ́ ɖe. Ɖě wá nylá lɔ kɔ dó do sín hwenu wú wɛ mǐ vɔ́ ɖe din bɔ alǒkan énɛ́ nɔ ɖe alɔ mɛ ǎ mɛ, bɔ kɔ jɛ́n é nɔ ɖe odo, bɔ è nɔ ɖe okpínkpɔ́n ɛ mɛ, bó nɔ ɖe alɔ dɔn gbɔn ɛ mɛ. Alǒkanmaɖósí mǐtɔn énɛ́ lɛ́ɛ, ɖěe è wá hun nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ d'é jí, Facebook énɛ́, WhatsApp, Messenger, Twitter, nǔ lɔ́ lɛ́ɛ yě tíin kpɔ́ɔ́ bó d'é jí, bɔ ɖěe jló we lɔ wú ǎ jɛ akɔ xá, akɔjijɛ xá énɛ́ lɔ, é wá zɔ́n té din bɔ vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ, yě má sɔ́ wá ɖe mɛsí, walɔ ɖě nyí walɔ ɖagbe bɔ vǐ lɛ́ɛ ɖó ná hu, yě má sɔ́ wá ɖe hu, ɖě súnnu sín kɔli wɛ a, ɖě nyɔ̌nu sín kɔli wɛ a, yě má sɔ́ wá ɖe wa ɖagbe lɔ lɛ́ɛ ɖě kpékpé hu. É tlɔ́n fínɛ́, azɔ̌mɛ e sɛ́ yě dó a, wěxɔmɛ e ɖɔ é ní yi a, yě wá tolí alǒkanmaɖósí énɛ́ lɔ wútu, bɔ è ma sɔ́ wá ɖe azɔn lɛ́ɛ tɔ́jú, yě ma sɔ́ wá ɖe wěxɔmɛ lɔ yi ɖó ganta ɖé jí. Hweɖěnu mɛ̌tru ɖe azɔ̌ wa, kpatáki wěxɔmɛ mǐtɔn lin yě mɛ vǐ ɖě ɖe linsin mɛ lɛ́ɛ, hweɖěnu mɛ̌tru ɖe azɔ̌ wa, alǒkan énɛ́ ná ɖe alɔ nú yě, bɔ é ná ɖe fɛn dɔn gbɔn é mɛ, yě ná ɖe wěkan, yě ná ɖe nǔ ko, nǔɖé hwɛ́n nɛ́ bɔ é ɖe kiko wɛ, yě ma nywɛ́. É ná bló énɛ́ káká xwe ɖokpó ná fó bɔ é ná ɖɔ ɖɔ bé xó lɔ é ma ná nǔɖé. Vǐ ɖé e zé sɛ́ dó azɔ̌ kplɔ́n gbé lo, alǒkan wú é ná yi dɔn jɛ azɔ̌xwé dɔn. Hweɖěnu gǎn ɖe ɖiɖɔ ɖɔ nǔ lě lě e nɔ bló gbɔn, nǔ lě lě e nɔ bló gbɔn, bɔ gbɛ̌ étɔn ɖyɛ̌ lɛ́ɛ, yě lɛ́ wlí bo ná, bó ɖe kpínkpɔ́n, bó ɖe síse xó ɖě ɖɔ gǎn ɖe hwelɔ́nu, alǒkan wɛ ɖe alɔ mɛ wú ɔ́, é zɔ́n ɔ́ byɔ́ aɖɔ wúwú sín gbe, alǒkan zíngbe nɛ́ jɛ́n nɛ́. Hwetɛ́nu wɛ yě ka ná ɖe énɛ́ lɔ bló dó, bɔ nǔɖé kɔn e sɛ́ mɛ dó lɔ yě ná wlí bo ná lɔ? Vǐ lɛ́ɛ nɔ zán káká bó nɔ zán alǒkan ɖe xwé gbe, bɔ mɛjitɔ́ lɛ́ɛ mɔ nɔ nywɛ́ ɛ. Ní è jɛ yi xɔ, ya zé alǒkan ɖó gǒ mɛ, bó wá cyɔ́n avɔ ɖó ta, bó ná ɖe alǒkan zín káká bɔ ganmɛ ná yi. Hwetɛ́nu é ná mɔ vivo, bó ná dɔ́ amlɔ bɔ takámɛ étɔn ná fá, bɔ é ná wá kplɔ́n wě dó, kabǐ takámɛ étɔn ná fá, bɔ ajɔ̌ ɖě e nɔ wa é ná lɛ̌n kɔ́nta étɔn ɖó ganta ɖagbe jí, bɔ takámɛ ná fá, bɔ nǔɖé gǎn ɖɔ amɛ ɖe azɔ̌ mɛ, yě ná wá zé ɖě bɔ ɖó ɖě wú, bó ná kpɔ́n ɖɔ bé yě ka mɔ nukúnnú jɛ ɖě mɛ a jí. Nǔ lɛ́ɛ bǐ, é wá nyí nǔɖé té din, bó wá blá wǔ, bó ɖe vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ gɔ́ dó gǒdo, bɔ é zɔ́n bɔ wunmɛ ɖě jí hwɛndo lɛ́ɛ ná nɔ, wunmɛ ɖě jí to mǐtɔn ná nɔ, é ma ɖe mɔ̌. Ɖi ɔ́ ná ɖɔ kpowun ná jɔwunjɔjaví mǐtɔn lɛ́ɛ ɖɔ yě bló alǒkan bɔ mǐ ná zán alǒkan. É ma nyí ɖɔ mǐ ná nyí kannumɔ alǒkan tɔn. Vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ wá nyí kannumɔ alǒkan lɛ́ɛ tɔn tée. Ná ɖɔ ahi ɖɛkpɛvú, hi ahwlivú. Yě ma gbɛ́ a zán alǒkanmaɖósí nǔgbó wɛ, amɔ̌ mɛjitɔ́ towe lɛ́ɛ ní se, bó ɖó alɔ d'é mɛ. Alǒkan wunmɛ ɖě a nǎ xɔ kpó xwe ɖě e ɖe ta wú bɔ a ma ko jɛ hwiɖésú nu kpó, mɛjitɔ́ towe lɛ́ɛ kpó hi kpó wú wɛ ná ɖó tito énɛ́ lɔ. Un nɛ tée din, asú da e ɖe gbɔn Face jí, asi da e ɖe gbɔn Face jí, bɔ é bɛ́ nǔ nɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɖó kpɔ́. Ɖi ɔ́ ná ɖɔ jɔwunjɔjavú mǐtɔn lɛ́ɛ ɖɔ asú ma ɖe Face jí, asi ma sɔ́ ɖe Face jí. Mɛ lɔ tɛ ɖe wěkan we, ní hweɖěnu é byɔ́ xɔ́ntɔn we, a ma ná ɛ xɔ́ntɔn lɔ gbɔn Face jí, é ma ɖe wě a kan we. Ní a ma ná ɛ nǔ énɛ́, alǒkan towe sín numéro, é ma jɛ ayǐ ylɔ́ we gbé, é ma jɛ wěkan we gbé ɖe WhatsApp ɖé kpékpé jí, bé ɖe klé nú mɛ kpowun. Ní ɖɔ mǐ ma lɛ xó gle tlán, alǒkan nyí nǔ bó ná gɔ́ alɔ wá mǐ, amɔ̌ ní è zán dó yɛ̌yi jí lɔ wú wɛ nyɔ́. Jɔwunjɔjavú mǐtɔn lɛ́ɛ, a ma ɖó jlɔ̌jɛ ɖě e ná zán alǒkan bɔ mɛjitɔ́ towe lɛ́ɛ ma ɖó alɔ d'é mɛ, yě kpó hi kpó wɛ ná to. Wunmɛ ɖě jí è ɖɔ hwi ní zán gbɔn lɔ wá ní nyí su étɔn ná mɛjitɔ́ lɛ́ɛ, bó ná mɔ tɛn bó ɖó nukɔn yiyi ɖe nǔɖé kpékpé ɖě kɔn mɛjitɔ́ lɛ́ɛ xo kan bó zé we ɖó asúxó, asixó. É ma ɖe alǒkan jí, yě ma dó da mɔ̌hunkɔ, bó yi ba nǔ mɔ̌hunkɔ kpɔ́n we, ɖó nǔɖé dɔn dó éɖée lɛ́ɛ, é ma hwe ɖě. Un ɖɔ nǔ dó mi ɖɔ mi ní kúdó mɛ kpínkpɔ́n kpódó yɛ̌yi kpó. Bé mi mɛ ɖě nɔ ɖótó mǐ bó nɔ kpɔ́n mǐ ɖe togúdo lɛ́ɛ, un ɖɔ nǔ dó ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ bǐ. Royal TV Bénin kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, mi kúdó mɛ kpínkpɔ́n kpódó yɛ̌yi kpó anɔ e dó sí nɔ, é ná cɛ ná mi, mi kú cɛ dó nǔnywɛ́ ná to bó kú cɛ dó nǔmɛtínmɛ ná mɛ. Mɛɖaxó Vincent Bonou sín jǒnɔ mǐ yí, mɛ e nɛ́ nyí nǔkplɔ́nmɛtɔ́ gán ɖaxó hwɛ̌ cóbó ka wa gǎnzɔ́n bó ɖu tokpɔnlaví gán e ylɔ́ chef d'arrondissement Dangbo tɔn hwɛ̌ cóbó wá jó dó ná mɛ ɖěvo din bó wá ɖi xwé gbe bó ɖe gbɔjɛ́ gbɔjɛ́. É ka ná ɖɔ Dangbo xó e ná dɔn sɛkpɔ́ ɛ dandan nǔɖé anɔ e dó sí nɔ ɖɔ káká jɛ gan élɔ́ mɛ nɛ́. Mɛɖaxó mi ɔ́ sú, mi ɖe ayǐjínjɔ́n, mɔ ɖɔ ɖěe ɖe alɔ bló bó xó ɖɔ wɛ, un mɔ ɖɔ mi cí cúú bó ɖe kpínkpɔ́n ɛ gbán lě. Étɛ́ ka nyí nǔɖé xwedó ahɔ̌n jí ami wɛ zɔ́n bɔ mi cí gbán mɔ̌ bó ɖe kpínkpɔ́n dosínɔ ɛ? Dosínɔ, nǔ un ná ɖɔ dó e. Nɛ́ nyɔ̌nu lɛ́ɛ bǐ sɔ ɖó walɔ étɔn, gbɛmɛ fí ɔ́ ná fá. Ɖó é ɖɔ xókún ɖé lɛ́ɛ nɛ́ byɔ́ tómɛ ná ɖokpó ɖokpó mǐtɔn hwenu. Mǐ á ɖu vǐ gbɛ, bó á ɖu asi gbɛ, bó á sɔ́ ɖu asú gbɛ. É ka vɛ́ ami tlán ɖɔ mɛ susu ma ɖó téléviziɔn lɔ, bó ná nɔ ɖótó. Ma ka sɔ ɖɔ mi ɖɔ mi fɔ alɔ awe dó awɔntín, ma sɔ bló radio ɖó akpá ná télévision. Ɖě ján mǐ a d'é wú. Gblɛgblɛ. Oui, Mawu ná gɔ́ alɔ Adosínɔ. Nɛ́ fí ɖé jɛ́n è nɔ ba xó lɔ zɔn hǔn, nɛ́ sɔ́ ɖe dokun, é sɔ́ gbɛ́ kpo xó bɔ é ná wá ɖe tɔn gɔ́. Bɔ ayǐhɔ́nnɔ lɛ́ɛ ná gɔ́ alɔ nɛ́, bɔ é ná ná nǔnywɛ́ mǐ ɖó wěxɔmɛ jɔ. Gbɛ lɔ bǐ wɛ nyí wěxɔmɛ. Bɔ xó ɖé kpékpé mǐ ná zé bó ná nyɔ́ nǔ nyi ná, bó ná nɔ ɖyɔ́ walɔ mǐtɔn lɛ́ɛ. Anɔ e Dosínɔ be adǎma cí wɛ mɛ ɖaxó Vincent Bonou e ɖɔ ami é zé alɔ sú lě ɔ́ bó ɖɔ jɛ́n é ná cɛ ná mi bó ɖɔ nukɔn yiyi ná sɔ́ tíin ɖe azɔn lɔ sín ali jí. Mɛ ɖaxó Vincent Bonou, mi ɖe nukɔn yiyi xó dangbo tɔn bɔ mi ɖe dangbo jí lɛ́ɛ ná mǐ ɖ'ayǐ. Mi ɖɔ mi ɖu gǎn ɖe acɛkpikpa sɛ afɔ adokɔ sín hwenu. Mi nɔ mɔ bɔ mɛɖé lɛ́ɛ ní hwa wěwé kpɛɖé kpɛɖé ó byɔ́ bɔ ó byɔ́ retraite mɛ mɔ̌, è nɔ wá ɖɔ ɖɔ Mawu ní mì ó nyɔ́, ma byɔ́ politique mɛ kpɔ́n gbeɖé, ɖɔ nǔ ma nyí nǔ ɖagbe ɖé. Mi lɛ́ɛ mi ka bló bó wá ɖe fí ɔ́ te din, nǔ ɖagbe wɛ ka nyí nú nyɛ a? O politique. Poli poli. Ye ma zɔ ɔ́ gɔn ma bló. Be hweɖé ɖi byɔ́ akpotín mɛ wí jɛ́n ná nyí. Be wě ɖe dó to wú bɔ to ná yi nukɔn wɛ nyí politique a? Politique ma nyí ɖěvo ɖé ɖě bló mǐ ɖe bɔ è nɔ ɖe nɔzo mɛtɔn kútú kɔ ná akwɛ́ wá ɖe énɛ́. Énɛ́ lɛ́ɛ é ɖe vo. Politique kpákpá, wě ɖe dó to wú bɔ to ná yi nukɔn, ɖě è nǎ jlǎ to ɖó gbɔn é wɛ nyí politique. Ye ma zɔ ɔ́ gɔn ma bló. Ɖó xwé towe gbe kpákpá, bɔ hwi kpó asi kpó vǐ kpó ɖe fínɛ́. Ní a ma ɖe politique bló ɖe fínɛ́ kɛ ǎ, xɔ towe sá ba jɛ yi nukɔn. Ayi ayi xa. A ma mɔ gbɔjɛ́ ɖe xɔ towe sá. Be politique fí bǐ é gbɔn. Politique fí bǐ é gbɔn. Hǔn mi lɛ́ɛ ma ɖe mɛ ɖé nyɔ́ ɖɔ nɛ nǔ yětɔn nɛ́ ma nyɔ́, ma ɖe mɛ, ma ɖe mɛ nɛ́ lɛ́ɛ mɛ. Mɛ ɖé ɖe ayixa ɖěvo kan dó tito wú lɛ́ɛ, yě wɛ nɔ ɖɔ énɛ́. Mɛ ɖé ayixa ɖěvo kan lɛ́ɛ yě wɛ nɔ ɖɔ énɛ́. Nɛ́ è ka ɖe nǔɖé bló, è nɔ ɖɔ nǔ lě ɔ́ ɖě un bló wɛ. Nǔɖé lɛ́ɛ d'é mɛ bɔ é nyɔ́ ɖe nukún ce mɛ, bɔ un wa lě ɔ́ bɔ alɔ ce d'é wú. È ko ná ɖɔ nǔɖé lɛ́ɛ tíin bɔ Mawu, élɔ́ lɛ́ɛ jɔ ní un ko nyɔ́ hwlɛ́n nú é ma cí gbɔn mɔ̌. Étɛ́ nyí nǔɖé e mi wa ɖe politique mɛ bɔ te din é nɔ vɛ́ ami? Bon, nǔɖé un wa ɖe politique mɛ lɛ́ɛ, ɖésú jɛ́n zé alɔ ce bo wa ná ma. Ma ɖɔ ɖě vɛ́ ami. Ɖó kplɔ́n wɛ nǔ bǐ nyí. Ma ɖó ayi leçon ɖe gbɛ lɔ mɛ. Mǐ wa nǔ ma. Ɖěe mǐ nɔ Dangbonu é, mǐ dɔn kplí. Bɔ chef village, chef quartier ɖě mǐ ɖó ɖe fí lɛ́ɛ, yě dó gbe ɖokpó lɔ. Bɔ mǐ ján sá dó to lɔ, bó hɛn bɔ dǎ nú ɖe kpo. Ɖó mǐ nyí xɔ́ntɔn xá gǎn ɖě gbɛ́ sɔ nɔ ɖɔ xó, ozǎngán wɛ a, okponɔgán wɛ a, ati maire lɔsú lɛ́ɛ, mǐ kpó yě kpó ɖó gbe kpɔ́, bó hɛn to. Mɛɖaxó Vincent Bonou, é ná cɛ ná mi, mi kúdó nǔnywɛ́ ná mɛ bó kúdó nǔmɛtínmɛ ná mɛ. Mi ɖe Dangbo sín xó ɖɔ ɖ'ayǐ bɔ mi ɖɔ fí ɖé yě tlɔ́n bó wá jɛ Dangbo. Nǔɖé ɖɔ è ka ɖe bó ɖɔ Dangbo, nǔɖé Dangboví lɛ́ɛ nɔ wa bó nɔ ɖu nǔ wɛ mi ɖɔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ kpátákpátá. Ní nyí ɖɔ mǐ ka wá kpɔ́n Dangbo sín to lɔ ɖe ɖěe ɖe gbɔn ɖe te din, é nɔ mɔ̌ pɛ́ɛ́ bó nyɔ́ a, kabǐ nǔɖé lɛ́ɛ kpo bɔ fí ɖé mi ɖe din, mi ná ɖɔ amɛ ɖě dó to lɔ nu te din lɛ́ɛ bó ɖɔ è bló gbɔn lě, è sɔ́ bló gbɔn lě, è bló gbɔn lě kɛ́ɖɛ́ Dangbo ná sɔ́ nyɔ́ gɔ́? Oo, Dangbo lɔ. Mǐ ma sɔ yi jínjɔ́n ayǐ xwé bó wá ɖɔ ɖěe yǒ ɖó gǎn ɛ, gǎn lɛ́ɛ nɛ́ yi bló bó. Gǎn lɛ́ɛ nɛ́ yi bló bó. Nɛ́ yě ɖɔ mɔ̌, to lɔ ná ván. Mɔ̌ ka ɖɔ mɛ susu ɖe, bɔ è jó to lɔ dó ɖe te. Wɛ un ɖe bǐbyɔ́ chef quartier ɖě ɖó lɛ́ɛ, conseiller ɖě ɖó lɛ́ɛ, ati maire lɛ́ɛ lɔsú. Nɛ́ yě ní yá ayixa bó dɔn to kplí. Nǔ lɔ bɛ́ zɔn aga dɔ̌n bó ja, mɛ ayixa ɖě wú é bɛ́ zɔn ná lɔ ɛ wɛ ma nyɔ́. Ɖó parti politique jɔ ɖó ná tíin ja wɛ. Mǐ ka ɖó ná nɔ zé parti politique ɖó lǎ, bó ná nɔ ɖɔ toví ɖó nɔví nɔví mǐ lɛ́ɛ nyí ɖe Dangbo ká mɛ ɖe. Mǐ ɖó ná ɖó kpɔ́ jijɛ. Bó ná ɖɔ toxo ɖó kpɔ́. Bó ná nɔ ɖe wě dó to lɔ wú. Bó ná yi zé mɔ gǎn lɛ́ɛ, bɔ yě ná nɔ kpɔ́n xá mǐ. Mǐ ma yi hɔn nɔ lá ɖi ɖě mǐ ɖe bǐ bló gbɔn din bá ɖɔ yě nɛ́ yi bló. Yě wɛ ɖu gǎn ma, yě ní bó bló bó. Yě nɛ́ yi bló. Étɛ́ wá bló ná yě ɖe? Gbɛ má nyí mǐ wɛ. Mǐ jɛ yě ná se bó wa azɔ̌ ná. Nɛ́ mǐ má ka dɔn sɛkpɔ́ yě, yě ɔ́ zɔ́n é ná blá alɔ dó wǔ. É ná nyí gbɔn ɖě hǔn, nɛ́ nyí. É ná nyí gbɔn ɖě hun ní yí, Mawu ma ka ná ɖiké bɔ é ná nyí gbɔn ɖě hun ní yí, bɛ́ ní un kpɔ́n xó mitɔn mɛ din, toví tosi lɛ́ɛ bǐ kpátákpátá, parti lě mɛ un ɖe, parti lě mɛ un ɖe, ní ɖɔ é wá jɛ to ná yi nukɔn jí hǔn, yě ní jó parti dó godo, bó nɔ kpɔ́ bó bló to lɔ ɖó. Ɖó to lɔ wɛ nyɔ́ hwɛ̌ có mǐ ɔ́ sú lɛ́ɛ mǐ d'é mɛ. Royal TV Bénin kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, mi kúdó mɛ kpínkpɔ́n kpódó yɛ̌yi kpó. Gǎn ɖě nɔ xo bɔ mǐ nɔ ylɔ́ bokɔ́nɔ mǐtɔn tɛgbɛ tɔn, mɛɖaxó Victor Sekpé, gǎn ɖě nɔ xo bɔ a nɔ wá zé gǔmaga lɔ yi jí, mǐ kan xwé byɔ́ ɖe fagbása káká bó ɖɔ gǎn élɔ́ mɛ din atɛ lɔ é jɛ asi wɛ. Royal TV Bénin sín xɔ́ntɔn lɛ́ɛ, mi kúdó gǎn ɖé mɛ mǐ ɖe. Léonard Asɔgba sɛ́ dó alɔmɔnɔkun. A ɖɔ nǔ dó mɛɖaxó Bonou Vincent, coordonnateur général Wěmɛxwé dɔn, Bonou Antoine sín grand frère, mɛxó étɔn, mǐ ɖɔ nǔ dó é ɖaxó ɖɔ ní kú cɛ́ dó nǔ mɛ tún ná mǐ é jí. Égbé, mi mɛ ɖě yí wǎn ná nǔ e wa afá gbají dɔn lɛ́ɛ bó nɔ kpɔ́n, mǐ ná ɖɔ xó dó du ɖé è nɔ ylɔ́ ɖɔ Lɛtɛyigbe jí. Lɛtɛyigbe. É ɖo Acɛvá ɖe xwé, é ɖo Acɛvá ɖe gle, é ɖo Acɛvá xúgbe dɔn nɔ ɖe hwɛ̌ bó nɔ ɖe glegbe dɔn, a ma ɖe Acɛvá xúgbe dɔn, bó ka jɛ glegbe dɔn ɖe gbé jí, é ɖɔ nǔ kpókpó tɔkɛ́ tɔkɛ́, é ɖɔ jɛ̌ tɔkɛ́ gan tɔkɛ́ yi jí, é ɖɔ jɛ̌ lɛtɛlɛtɛ, o gan lɛtɛlɛtɛ, a mɔ nǔ ɖé hǔn wa ná nɔ we ta, a mɔ nǔ ɖé hǔn wa ná nɔ we ta, a gbɛ́ mɔ nǔ ɖé hǔn wa ná nɔ we ta, jɛ̌ lɛtɛlɛtɛ, o gan lɛtɛlɛtɛ. Lɛtɛyigbe, é ɖɔ ní a mɔ nǔ ɖé hǔn wa ní wa ná o nɔ we ta, ní a yi zun mɛ bɔ do énɛ́ yi ɖó we. Nɔví Royal TV Bénin xɔ́ntɔn lɛ́ɛ, a ná nyí mɛɖé bɔ lɛ̌gbado e ma ɖó ná nɔ xovɛ́ kɛ́nɛ́kɛ́nɛ́ ɖé ɖe Lɛtɛyigbe jí. Vodún Dundó a ɖɔ xó ɖe do lɔ jí, dan ɖé ka ɖɔ xó ɖe do lɔ jí, dan lɔ fá dó mɛ sín o dan wɛ, yě ná tɛ́nkpɔ́n bó zé sín ayǐ ná we. Bɔ nǔtíntán ɖě a ná bló bɔ gbɛ dó mɛ ná fá wɛ nyí ɖɔ Lɛtɛyigbenɔ, é ma zé kwɛ́ lě bó yi xɔ carré bó gbá xwé d'é jí. Ní nyí ɖɔ é ma wo ɖó xwé ɖó tɔ́ étɔn xwé ǎ. Lɛtɛyigbenɔ e bló mɔ̌, nǔɖé kpékpé ɖě bló gbɛmɛ fí ɔ́, é ná nɔ dɛ kpɛɖé kpɛɖé, é ná nɔ dɛ kpɛɖé kpɛɖé. Lɛtɛyigbenɔ nǔɖé kpékpé ɖě ná bló, é ná bɛ́ zɔn xwé gbe ɖó Lɛtɛyigbe ɖɔ yě ma za xɔ mɛ, mɛɖé mɔ nɔ za gbonugba yi jí. Yě ná nyí mɛ bó ná nɔ wlí bo ná nɔ yětɔn lɛ́ɛ ɖo xwewú xwewú. Lɛtɛyigbenɔ é ná nyí mɛɖé bó ná nɔ wlí bo ná nɔ yětɔn lɛ́ɛ ɖo xwewú xwewú. Hǒxo lɛ́ɛ ɖɔ xó ɖe do ɔ́ jí. Lɛtɛyigbenɔ mɛɖé wɛ, bɔ o xwé ɔ́, é ná nyi káká xwé ɔ́ ná wá zé azinkpo ɖé n'i, é ná nyi káká xwé ɔ́ ná wá zé gbǎkún ɖé n'i ɖó ní ɖɔ xwé wá wá ɖe xwé gbe. Lɛtɛyigbenɔ ní ɖɔ é ɖɔ d'é mɛ ján wɛ é nyɔ́, é ka ná nyɔ́ yě jí. Lɛtɛyigbenɔ, mǐ ná ɖɔ ɖ'ayǐ ɖɔ asi yětɔn lɛ́ɛ ma hɛn xó xomɛ. Ɖě nɔ ɖɔ ɖɔ yě dó kɛn mɛ abǐ yě wa lě, Lɛtɛyigbenɔ sín asi é ma hɛn xó xomɛ. Soɖabi nunu é ma vɛ́ Lɛtɛyigbenɔ, é ná nɔ nu soɖabi ganjí. Amɔ̌ hweɖénu é ja xó ɖɔ gbé ɖe hɛ̌nnu mɛ lě, é ná nɔ yá yi xa dó soɖabi wú kpɛɖé kpɛɖé yi jí. Lɛtɛyigbenɔ, ní a yi zun mɛ tlóló bó yi mɔ do mɔ̌hunkɔ dɔn, yě ná ɖɔ ná we ɖɔ a ná tɛ́nkpɔ́n bó ɖó avɔ, bó ɖó ahan, bó ná yi nɔ we gɔ́n ɖe afɔ́nnu, bɔ yě ná xo ɖɛ ná we, nɔ we ná dó acɛ jí we. Lɛtɛyigbenɔ, nǔɖé kpékpé ɖě ná wa gbɛmɛ fí ɔ́, ní é nɔ zé xwlé nɔ étɔn, bɔ nɔ étɔn é nɔ xo ɖɛ d'é jí, é ná nyí nǔɖé bó ná yi nukɔn. Étɛ́ wɛ Lɛtɛyigbenɔ é ma ɖu? Lɛtɛyigbenɔ ɖě è nɔ ɖɔ ami gbɔn, ami gbɔn. Ɖě è nɔ ɖɔ yě bló ami gbɔn, bó zé bó ɖu nǔ ná, Lɛtɛyigbenɔ ma ɖu ami gbɔn. Ɖě è nɔ sɔ jǎ, bó nɔ ɖu nǔ kpó jǎ kpó, Lɛtɛyigbenɔ ná wa dɛ̌dɛ̌ kpódó jǎ ɖuɖu kpó. Lɛ̌gbá étɔn ami ma vɛ́, ami ma vɛ́ lɛ̌gbá Lɛtɛyigbenɔ ɖó vodún Sakpatá é ɖo fínɛ́. Hǒxo lɛ́ɛ, yě ka zɔ́ ɖɔ xó ɖo Lɛtɛyigbe jí. Nǔɖé ma nyí nǔ bó vɛ́ Lɛtɛyigbenɔ tlán ɖé. Amɔ̌ ní a yi ɖě ná hɔn kokló asú nú wɛ è nɔ se gbe ɖe. Lɛtɛyigbenɔ é ma ɖó ná ɖu o kokló asú ɖo Lɛtɛyigbe mɛ. É ɖɔ jɛ̌ lɛtɛlɛtɛ, gan lɛtɛlɛtɛ. Amɔ̌ nǔɖé hǔn wa ná nɔ we ta. Mǐ ná ɖɔ ayikpɛ́n, ayikpɛ́n ɖě nɔ blí bó nɔ nɔ ayǐ énɛ́. Lɛtɛyigbenɔ é ma ɖu ayikpɛ́n. Lɛtɛyigbenɔ é ma ka ɖu agbɛ̌kpɛ ɖě è nɔ ɖu, é ná ɖu lo, amɔ̌ é ná yá yi xa dó ayikpɛ́n wɛ nyí nǔɖé bó vɛ́ Lɛtɛyigbenɔ ganjí. Royal TV Bénin xɔ́ntɔn lɛ́ɛ, bǐ sésé mǐ ná ɖɔ ganjí fí a: 61 66 93 43 96 54 39 45. Numéro énɛ́ jí wɛ mi nɔ ylɔ́ mǐ zɔn, mi mɛ ɖě ɖe Londres lɛ́ɛ, mi mɛ ɖě ɖe Japon, fí ɖé fí ɖé ɖě mi ɖe, mi nɔ ylɔ́ mǐ d'é jí bó nɔ kan xó se mǐ. 61 66 93 43. Mi ylɔ́ mǐ ján wɛ mǐ ná zɔ́ gɔ̌ nú mɛ tɔn mi dó Lɛtɛyigbe jí. Éeǒ, du ɖé wɛ ján we, abǐ a ɖó fá dó we bɔ nǔ Mawu ɖiɖi ɔ́ ná we ján we ɖó nɛ́ yi fá, gbɛmɛ dɔn mɛ fá é nɔ fá. A ylɔ́ mǐ ján wɛ ɔ́, nɛ́ mǐ xo mɛxó lɛ́ɛ sín gbe, bó xo acɛjí lɛ́ɛ sín gbe, bó xo Balógun lɛ́ɛ sín gbe, un ɖi ɖɔ tɔ́fɔjí kúgló xó ɖɔ un ɖe ɖɛ ma, un ɖi ɖɔ mǐ ná tún du lɔ mɛ ná we bɔ é ná jɛ hɔ̌ngbe, bó ná jɛ gangbe. Royal TV Bénin xɔ́ntɔn lɛ́ɛ, mi ná nywɛ́ ɖɔ xwe mɛ wí mǐ ɖe fí din ɖe kpɔncɔn kpɔncɔn ɖó sɔ ɖě wá yi wɛ Royal TV Bénin mǐtɔn é ɖó xwe ɖokpó bɔ bé xwe mɛ mǐ ɖe fí din. O sɔ ɖě ka ja tlóló wú wɛ mǐ ná kpé ɖe Hôtel Beova, bó ná kán jɛ anyǐgba fínɛ́ bɔ nǔ e ná jɔ ɖě kpékpé é ná vɛ́ jlɛ́. Léonard Sɔgba, un ɖi ɖɔ a ko ɖɔ ná xɔ́ntɔn towe lɛ́ɛ bó ɖɔ ná gbɛ̌ví towe lɛ́ɛ bɔ afɔ ná sɔgbe ɖe fínɛ́ sɔ ɖyɔ̌zú kpaakpaa. Mɛ ɖě yí wǎn ná nǔwiwa afágbasá dɔn lɛ́ɛ bó nɔ kpɔ́n lɛ́ɛ, un ɖi ɖɔ yě ná sɔgbe dó wǔ yě ɖe sɔ ɖě ja, bɔ mǐ ná nɔ kpɔ́ bó ná kán jɛ nyi ayǐ, bó ka ná zɔ́ gɔ́ alɔ ná nukɔn yi xwé lɔ dɔn. Royal TV Bénin égbé tɔn, hun mɔnɔ dɔ huntɔ́ ɖé sín akpá nɛ́ Zanku Agida Kɔmɛwi e nɔ yi bé mǐ ná zé égbé tɔn bó ná zé ɖó fínɛ́. Léonard Asɔgba, vǎn lɔ é jɛ así we. Royal TV Bénin kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, mi kúdó mɛkpínkpɔ́n kpódó yɛ̌yi kpó vitɔ́ se kpé. É ná cɛ ná we bó kú cɛ dó xó, bó kú cɛ dó fáhán jiji, bó kú cɛ dó fákpíkpá. É ná cɛ ná we bɔ nukɔn yiyi ná tíin ná we. Mɛɖaxó Vincent Bonou, mǐ sɔ́ lɛ́ kɔ wá mi gɔ́n ɖokpó gɔ́. Royal TV gbǎvínǔkpɛ́nnɔ é ɔ́, xwe ɖokpó wú é bló bɔ ó jɔ din bó ka ɖe ayǐ mitɔn jí ɖe Dangbo sín tomɛ fí. Fí ɖé xwé ɖě nyí xwé bɔ Royal TV ná nɔ bó ná wa azɔn, bɔ toví tosi lɛ́ɛ, vivo ná tíin ná azɔ̌nwatɔ́ lɛ́ɛ, bó ka ná sɔ́ tíin ná toví tosi ɖě nɔ kpɔ́n mǐ lɛ́ɛ, ɖó mǐ ɖó vivo bó mɔ azɔn bó vo ganjí, azɔn lɔ ná sɔ́ ɖyɔ́ hú gǎn ɖě yi gbɔn é ɖe é ɔ́. Hweɖénu mǐ ɖe xɔ mɔ̌hunkɔtɔn ná dó do wɛ mi nɔ fí ɖé è kún xɔ do énɛ́ ɖe wɛ. É ka wá zɔ́n sɔ́ nǔ ma ya xi cɛ́ngí lɔ wú, bɔ é wá cí haha mɛ. É ma yi gǔdo, é ma yi nukɔn káká bɔ xwé ɖě lɛ́ dó din vlavo. Mi ɔ́ sú ɖě fínɛ́ din, mi nyɔ́ hɔn tɛnmɛ tɛnmɛ ɖé bɔ mi hɛn mi nya xúxú. Mi ka sɔ́ ɖó gbe bɔ mi ɖɔ xó sɛ́ dó gbɛtɔ́ ɖé kpínkpɔ́n mǐ din lɛ́ɛ, yě sɔ́ se xó tɛ́ mi ɖó bó wá ɖɔ amɛ lɛ́ɛ ɖe akpá énɛ́ xwé. Xó nǔgbó a ɖɔ. Un ɖe jɛ gan mɛ bɔ dě xɔ. Ɖěe è ɖe ali axú do fínɛ́, yi tɛn lɔ mɛ, bó mɔ nǔ lɔ bɔ é jɛ acɔ́ ɖi ɖěe è ɖe dó wěma jí é, é jɛ acɔ́. Bɔ un ka kpɔ́n gblǒgbló nǔ lɔ tɔn ɖɔ he bé nya alɔ étɔn ná kpé wú ǎ, jɛ ná zé yi aga. Nǔgbó wɛ mǐ ma o mɔ naké ɖé bó dó myɔ lɔ mɛ. Mǐ ka nɔ yi bɛ́ ɛ kpɔ́n. Mǐ wá kpɔ́n ɖe tɛ́ din bɔ lɔ aga ján yi é ɖe. Mɛ fí ɖě é jɛ din lɛ́ɛ ɖíe a? Fí ɖě é jɛ lɛ́ɛ nɛ́. Fí ɖě é jɛ lɛ́ɛ ɖíe ma. Ganjí. Un ɖɔ nǔ dó ayixa ɖě kan mi ɖe bó zǐzé yi aga é. Bó yɛ ɖɔ mǐ xwé wɛ fí lɔ, bɔ mǐ ná bló ɖó. Mǐ ná gɔ́ alɔ ná, ɖó yě ɖɔ nɛ́ è zé jɛ kligónu. Yě nɛ́ gɔ́ alɔ amɛ nɛ́ yi ta. Nɛ́ yi ta. É ná yi ta. Hǔn ɖé jɛ asisa jí bó nɔ nɔte. Ami. Mǐ ná da gbǒ aɖusí amyɔ ɖe Benɛ́ to lɔ mɛ abǐ ɖe Benɛ́ to gúdo, bɔ yě ná syɔ mǐ ɖe nyǐkɔ Mawu tɔn mɛ, bɔ xwé lɔ ná nyí bǐbló. Hwɛ̌ káká mǐ ná ɖu xwe awetɔ́ din é, un ɖi ɖɔ xwé lɔ gbe mǐ ná ɖu ɖe. Ní cɛ, ní cɛ, ní cɛ, mɛɖaxó Vincent Bonou, un ka mɔ ɖɔ gbe mitɔn nyí gbe ɖé bɔ ní ɖɔ mi ɖe dó nǔɖé jí lě kɛ́ɖɛ́ é mɔ nɔ góflɛ. Ɖě mi ka ɖɔ ɖe té sín azǎn jí din é, Mawu ná sɔ́ dó acɛ jí, nǔmɛsɛn mǐtɔn lɛ́ɛ ná sɔ́ dó acɛ jí bɔ cícɛ lɔ ján é ka ná nyí. Royal TV Bénin kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, ɖě mi xlɛ́ yɛ lɔ yě gbɔn ɖ'ayǐ, yě ná nywɛ́ ɖɔ Royal TV sín azɔ̌xwé lɔ wɔsú kpakpa xwé ɖě gba mǐ ɔ́sú lɛ́ɛ ɖe, bó ɖɔ fúnɛ́ wɛ mǐ ná nɔ bó ná wa azɔn xwé lɔ nɛ́. Ɖěe ka jɛ é ɖe din nɛ́, ní ɖɔ toví tosi lɛ́ɛ sɔ zé xɛ mǐ bɔ é ná yi ta kɛ́ɖɛ́, é ná nyí nǔ bó ná jɛ acɔ́ ɖě mi ɖɔ gbɔn é. Má ná wá vivɔ nǔwiwa éyɔ́ tɔn, ɖó nǔkplɔ́nmɛtɔ́ gán ɖaxó wɛ mi bɔ mǐ ná gɔn ma ɖɔ xó ɖé kpíkpé gbɔn nǔkplɔ́nmɛ sín ali jí. Gǎn ɖě mɛ mi lɛ́ɛ mi kplɔ́n nǔ mɛ, bó ɖɔ wěxɔmɛví bló lě, bló lě, bló lě ɖ'ayǐ. É gbɔn vo ná yɛ ɖě mɛ mǐ ɖe din é. Ɖěe xó lɔ ka cící gbɔn din ɖó ɖ'ayǐ, mǐ nɔ se bɔ mi nɔ dó yovógbe ɖɔ Benɛ́ mǐtɔn, Quartier Latin wɛ mǐ ɖe, Aflíki fí ɔ́, ɖɔ mǐ nɔ se wě ɖaxó. Ɖěe mǐ nɔ se gbɔn ɖ'ayǐ wú ján se gbɔn mǐ ɖe din a, kabǐ reverse mɛ mǐ ɖe? Gǒdó yi mǐ ɖe a? Bon, ma ɖɔ mǐ ɖe gǒdó yi. Nukɔn jɛ yi mǐ ɖe. Mi mɔ nɔ nyi wǎn gǒdó xó jɔ. Awo, non. Nukɔn jɛ yi mǐ ɖe. Asá e ná ján dó wěxɔmɛ yiyi xó, ɖó yě ɖó ná yi wěxɔmɛ jɔ té ján wɛ. Dandan wɛ. Nǔgbó mǐ ná dó gbe mǐtɔn. Flanségbe lɔ ma sɔ́ sɔ́ jó dó, ɖó wú wɛ ɖe nukɔn yiyi ná mɛ bǐ. Ɖyɔ́ ba ɖɔ ní acɛkpikpa to mǐtɔn mɛ tɔn ní kpé nukún mɛ̌tu lɛ́ɛ wú. É mɛ ɖɔ ní è nɛ́ bɛ́ akwɛ́ va ɖó ta yě, yě ní jlá yě ɖó ɖe azɔ̌n yětɔn li jí. Gǎn mitɔn ɖě ɖe fí din é, má ylɔ́ nyǐkɔ étɔn, Gérard Akɔtɛnyɔ́. Ɖěe bɛ́ photographe zɔ́n gbɔn é, mɛ wú é ɖe té nɛ́. Kplɔ́nján kplɔ́n d'é jí é ɖe. Kplɔ́nján kplɔ́n d'é jí é ɖe bó ɖe nukɔn yiyi káká bó wá cí lě mɔ. Ká mǐ wá ɖe fí ɔ́ jɛ. Ɖěe mɛ ɖé ó zé alɔ jí ɖɔ mí ná bló mɛ̌tru zɔ́n bɔ yě yi ɖo azɔ̌ mɛ. Ní xwe ɖé wá hǔn, yě ní nɔ kplɔ́n yi nǔkplɔ́ngbasá fí ɖé, bó nɔ dó nǔnywɛ́ nǔnywɛ́ jí nɛ́. Mɛ̌tru lɛ́ɛ tɔn nɛ́. Wěxɔmɛvítɔ́ lɛ́ɛ, yě ɔ́ lɛ́ɛ ná ɖó alɔ gɔ́ ná mɛ̌tru lɛ́ɛ. Vǐtɔ́ vǐnɔ lɛ́ɛ. Vǐtɔ́ vǐnɔ lɛ́ɛ. Ɖ'ayǐ, mǐ lɛ́ɛ nɔ sɔ́ alɔ vǐ, bɔ nǔɖé mɔ nɔ jɔ. Tɛ́ ɖě nɛ́ a nylá alɔ sɔ́ vǐ, nɛ́ vǐnɔ ma zé kpo bo wá wěxɔmɛ gɛ́ ǎ, vǐtɔ́ ná zé aslɔ́ví tín. Égbé nya ɖɔ a jɛ axɔ́lúsɛn mɛ. Nɛ́ ka ɖe mɔ̌ a? Mɛ̌tru lɔ kpó vǐ lɔ kpó wɛ ɖe xɔmɛ a nɔ. Nukún tɛ́ mɛ̌tru lɔ ná nɔ zé nɔ kpɔ́n vǐ lɔ ná? Azɔn ɖé wa vǐ lɔ ɖe, mɛ̌tru ná sɔ nɔ kpɔ́n ɛ jí ganjí a? Donc vǐtɔ́ lɛ́ɛ ní gɔ́ alɔ nú mɛ̌tru lɛ́ɛ, bó zé azɔn lɔ ylɔ́ ɖɔ nǔ. Vǐtɔ́ lɛ́ɛ ní gɔ́ alɔ nú mɛ̌tru lɛ́ɛ. Mɛɖaxó Vincent Bonou, mǐ ná sɔ́ wá yí jǒnɔ mitɔn ɖe hweɖěvonu ɖe nǔwiwa élɔ́ jí, bɔ mǐ ná sɔ́ wá ná mɔjɛmɛ ɖe akpá énɛ́ cɔ́ xwé ganjí. Xó tɛ́ mi ɖó bó ná ɖɔ ná mɛ e nyí mɛ bó ɖe Royal TV kpɔ́n lɛ́ɛ bɔ mǐ ná jɛ te? Mɛ ce ɖě Royal TV kpɔ́n lɛ́ɛ, acɔ́ jɛ mi. Ɖó mǐ ɔ́ sú kpákpá sín awu nɛ́ mǐ tɔ dó nɛ́. Ma ɖɔ è ma kpɔ́n ɖě lɛ́ɛ ma. Amɔ̌ è ka ná ɖe mǐtɔn kpɔ́n ma nyí ɖɔ nǔɖé ɖe jijɔ ɖe ayǐgbá mǐtɔn jí é wí lɛ́ɛ nɛ́. Nɛ́ mi ɖó alɔgɔ́ ɖé, mi ná gɔ́ ná mɛ ɖě azɔn lɔ wa lɛ́ɛ, bɔ é ná ɖe nukɔn yi. Nɛ́ un byɔ́ mi nɛ́. Un ka nyɔ́ ɖɔ ɖɛgbe ɖé lɛ́ɛ nɔ nú mi ɖ'ayǐ bɔ mi nɔ xo ma. Un ma zé ɖokpó sín d'é jí. Oui, ɖěe bokɔ́nu ɖe fí ɖ'ayǐ yɛ, é ɖe ɖɛ ɖé lɛ́ɛ xo bɔ un ɖe sise ma, un ka xwé byɔ́ nɛ́ ma. Xwé ɖe, xwé ɖe ganjí. É xo ɖɛ. Nɛ́ ɖɛ wá hú gǎn, é nɔ wá byɔ́ mɛ zunzun mɛ. Amɔ̌ é ná cɛ ná mi. Ami. Ɖěe mi o zé ɖó te bɔ Mawu dó acɛ jí bɔ mɛ ɖě awe o mɔ ɛ, có é ná yi nukɔn. Royal TV Bénin kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, é ná cɛ ná ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mi kú cɛ dó mɛ kpínkpɔ́n kpódó yɛ̌yi kpó. Nǔwiwa hwɛndomɛxó tɔn té tɔn hɛnhɛn avivɔ nya nɛ́ mǐ ɖe nɛ́. Royal TV mitɔn, mǐ ɖɔ mi ɖɔ xwekpéxwe nukɔn nukɔntɔn wú wɛ mǐ ko bɛ́ zɔn azǎn tíntán ɖě wá yi sɔ ɔ́, bó ka d'é mɛ ɖe té sín azǎn jí. Sɔ ɖě ja din mǐ ná wá avivɔnu wɛ nyí azǎn 3gɔ́ avivɔsun lɔ tɔn. Mǐ dó gbe ná súnnu nyɔ̌nu, mi mɛ e wá alɔgɔ́ ná xwe élɔ́ lɛ́ɛ, mǐ dó gbe ná ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ bǐ. Tlala yě mɛ nyí titotɔ́ wěmɛxwé tɔn lɛ́ɛ, mɛɖaxó Antoine Bonou kpódó ahwan yětɔn lɛ́ɛ kpó, é ná cɛ ná mi, mi kú cɛ dó. Nɔví Kanxixo, mi kú cɛ dó xwé Kanxixo e nɔ wa mɛ lɔsú sín azɔ̌ cóbɔ è nɔ dó gbe yětɔn ná mɛ. Tito wěmɛxwé tɔn ɖě ɖe Canada sín tomɛ, mǐ dó gbe ná ɖokpó ɖokpó mitɔn. Mi mɛ e ɖe États-Unis sín tomɛ lɛ́ɛ, mǐ dó gbe ná mi. Mi mɛ e nyí gbɛtɔ́ tɛnmɛ tɛnmɛ bó ɖe Bénin tomɛ fí ɔ́, bɔ nyí kpɔ́n ɖokpó kpɔ́n awe mi dó xlán nǔwiwa élɔ́ mɛ lɛ́ɛ, gbɛ nɔ ná zé mi dó aga. Ami ma vɔ́ sɔn amika mitɔn lɛ́ɛ mɛ, mɔ̌ linfín ma sɔn vɔ́ sɔn linfínká mitɔn lɛ́ɛ mɛ. Yiyi mitɔn ná nyɔ́, gigɔ mitɔn ná nyɔ́. Royal TV mɛsɛntɔ́ wɛ mǐ nyí ná mi. Ní vlavo mǐ ɖe bǐbló bɔ é ɖe gbǐngbán nǔ e dó jɛ dó hǔn, mi ylɔ́ mǐ, mɛylɔ́kan mǐtɔn lɛ́ɛ wú nɛ́ ɖe gbǎvínǔkpɛ́nnɔ ɔ́ sín nukɔn fínɛ́ lɛ́ɛ. Hwi mɛ ɖé ka nyí mɛ bó ba bó ná wá nǔwiwa hwɛndomɛxó tɔn jí hǔn, gbǎvínǔkpɛ́nnɔ mǐtɔn sín do fínɛ́ jɛ́n a ná kpɔ́n, mɛylɔ́kan mǐtɔn lɛ́ɛ ɖe fínɛ́. Ylɔ́ mǐ, mǐ ná dɔn sɛkpɔ́ bó ná tó kpódó hwi kpó yɛ̌yi mɛ. Mɛ ɖě e sín jǒnɔ mǐ yí te wɛ Vincent Bonou e ylɔ́ ɛ ɖɔ, ɖě e ylɔ́ ɖɔ bó ɖɔ Dangbo é kpin tɛ́n etɔn ná mǐ, bɔ ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ mi sɔ́ se kplɔ́n tɛnmɛ tɛnmɛ ɖě e nyí kplɔ́n bɔ é ná mǐ ɖe nǔwiwa élɔ́ kɔn lɛ́ɛ. Mǐ dó gbe ná Gérard Akɔtɛnyɔ́ bó ɖɔ mɛɖaxó, a dín wezun xwe lɔ tɔn káká bɔ xɔsú a wá vɔ bǐ kúɖɛ́ɖɛ́. Mawu ná sɔ́ dó gǎn lanmɛ ɔ́ bɔ nukɔn yiyi ná tín. Mǐ dó gbe ná azɔngbɛ́ ɖě kpo lɛ́ɛ bǐ kpátákpátá. Mɛɖaxó Boyanxɔ Roland bo kú cɛ bó kú dó azɔn xagbɛ́ ɖě kpo lɛ́ɛ, é ná cɛ ná ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Mɛɖaxó Vincent, é ná cɛ ná mi. É nyɔ́. É nyɔ́, mǐ zé té dɔn. Ami, ami, ami. Merci.